Hei pawb! Wel, os ydych chi'n cofio yn rhan diwethaf y stori, roedd ni wedi cwrdd â'r hwyaid oedd wedi tyfu breichiau ac yn mynd mewn i tir teulu Eloi. Ac wrth gwrs mae teulu Eloi wedi tyfu y denydd ac yn hedfan ar hyd lle. Hedfanodd y teulu Eloi i lawr ac eistedd ar wal ger y drws. Dechreuodd Mrs Eloi grio, "O Rhan Oer, o Rhan Oer," llifodd. "Maen nhw wedi mynd a'n tŷ ni, beth nawn ni? Does dim unman da ni fynd iddo." Dechreuodd y bechgyn grio hefyd. "Fe fydd y cathod a llwynogod yna'n bwyta ni yn y nos," medde Philip. "Dwi eisiau cysgu yn fy ngwely fy hun," medde William. "Nawr te," medde Mr Eloi. "Does dim pwynt crio, fydd hynny ddim yn ein helpu ni. Ych chi'n gwybod beth nawn ni?" "Beth?" gyfynnon nhw. Edrychodd Mr Eloi arnyn nhw a gwenu. "Rydyn ni'n mynd i wneud nyth." "Nyth?" medden nhw. "Allwn ni wneud hynny?" "Mae'n rhaid i ni wneud," medde Mr Eloi. "Mae'n rhaid i ni gael rhywle i gysgu. Dilynwch fi." Hedfanon nhw draw at goeden Dahl ac yn union ar ei brig dewisodd Mr Eloi y man i osod y nyth. "Nawr, mae eisiau brigau arno ni," meddai. "Llond y lle o frigau bach, bant a chi baw, i'w gasglu a dod â nhw nôl fan hyn." "Ond does dim dwylo dy ni," cwynodd Philip. "Felly defnyddiwch eich gegau." Hedfanoedd Mrs Eloi a'r plant. Cyn hir roedden nhw nôl yn cario brigau yn eu cegau. Cymeroedd Mr Eloi y brigau a dechrau adeiladu'r nyth. "Mwy," meddai. "Dwi eisiau mwy o frigau. Daliwch ati." Dechreuodd y nyth dyfu. Roedd Mr Eloi yn dda iawn am roi y brigau yn sownd yn ei gilydd. Ac ar ôl ychydig, meddai, "Dyna ddigon o frigau. Nawr dwi eisiau dail a fflu a phethau fel bod y tŷ mewn yn feddal braf." Ydych chi eisiau gweld y lluniau ohonyn nhw yn cario brigau yn eu cegau tuag at y goeden. Ac eto fan hyn. Dalio nhw ati adeiladu'r nyth. Cymeroedd amser hir ond o'r diwedd roedd wedi orffen. "Triwch e," meddai Mr Eloi, gan roi herc am yn ôl. Roedd yn falch iawn o'i waith. "O, ond yw e'n hyfryd," gwaeddodd Mrs Eloi, gan fynd i mewn iddo ac eistedd. "Dwi'n teimlo gallwn ddod o unrhyw eiliad." Aeth y lleill i mewn ac eistedd wrth ei hymyl. "Mae e mor gynnes," medde William. "Ac mae byw mor uchel yn hwyl a hanner," medde Philip. "Efallai'n bod ni'n fach, ond all neb ein brifo ni fyny fan hyn." "Ond beth yn fwyd?" gyfynnodd Mrs Eloi. "Dyn ni ddim wedi bwyta dim drwy dydd." "Mae hynny yn wir," atebodd Mr Eloi. Felly fe hedfanon ni nôl i'r tŷ a mynd i mewn drwy ffenest agored a nôl y tin bisgedi pan na fydd yr hwyaid yn edrych. "Ond fe gawn ni'n pigo'n darnau gan yr hen hwyad mawr hyll na," llefodd Mrs Eloi. "Fe fyddwn ni'n ofalus yng nghariad i," medde Mr Eloi. Ond pan gyrhaeddon nhw'r tŷ, roedd y ffenestri a drysau i gyd wedi cael. Doedd dim ffordd i mewn. "Edrychwch ar yr hen hwyad yn gas na'n coginio wrth fy mhopti i," gwaeddodd Mrs Eloi, wrth hedfan heibio i ffenest y gegin. "Rhag eich o wylydd hi." "Ac edrychwch ar hwnna'n dal fy nryll hyfryd i," gwaeddodd Mr Eloi. Ydych chi'n gweld? Maen nhw'n coginio a dal dryll. "Mae un ohonyn nhw'n gorfod yn fy ngwely," gwaeddodd William gan edrych drwy ffenest y llofft. "Ac mae un yn chwarae gyda fy nhrên trydan ni,"
gweiddodd Philip. O Rhan Nwyl. Maen nhw wedi meddiannu ein tŷ ni gyd. Chawn ni byth mohonno fe nôl. A beth gawn ni yw fwyta. Wna i ddim bwyta mwy dod, meddai Philip. Fe fyddai'n well gen i farw. Na, malwod, meddai William. Cymerodd Mrs Elliot 2 fachgen o dan ei hydenydd a roi cwt iddyn nhw. Peidiwch â phoeni, meddai hi. Gallai fy malu nhw'n fan iawn a fyddech chi ddim yn gweld y gwahaniaeth. Byrgers malwod hyfryd. Byrgers mwydod blasus. O na, gweiddodd William. Beth, meddai Philip. Ffiaidd, meddai Mr Elliot. Does dim rhaid i ni fwyta bwyd adar. Dim ond achos bod y denydd gyda ni fe fwyta ni afalau. Mae ein coed ni'n llawn ohonyn nhw. Dewch. Felly hedfanodd pawb at un o'r coed afalau. Ond dydy bwyta afal heb ei ddal yn dyddwylo ddim yn hawdd o gwbl. Pob tro rwy ti'n ceisio roed y ddanydd ynddo, mae'n symud. Yn y pen draw, llwydden ni gnoi ambell dan bach yr un, ac wedyn dechreuodd hi nosi. Felly hedfanodd pawb yn ôl i'r nyth a mynd i gysgu. Chi'n gweld nhw'n ceisio bwyta'r afalau. Tybed beth fydden nhw'n bwyta? Sa'n gwybod. Defnyddiwch eich dychymyg. Beth allan nhw bwyta i sicrhau bod digon o fwyd gyda nhw? Hwyl am y tro.